Dude, Priya and Reha both want to meet me today. I just met Shreya yesterday. What should I do? First, go and get yourself tested for HIV. HIV test? You have multiple casual relationships and unsafe sexual practices. So it is important to get tested for HIV. You are scaring me, bro. I'm not trying to scare you. I'm trying to make you aware. Having sex with someone without a condom carries the risk of HIV. Why are you always ignoring this? Do I have to remind you every single time? And yes, you seriously need to change your behavior. Okay, okay, fine. I'm not ignoring it. Sorry, Priya. Sorry, Reha. Today I am giving time to the HIV test, not to you guys. If your habits are like Rahul, HIV test is important for you. Ka Jaintia National Council, JNC, Western Zone da lai yachem ko wa u DC ka West Jaintia Hills District, hajrong i ud i nam kiwa bun kiwa yaleh kreh khamtam hei yatoh wa iwa dang dep pynman exam ka DSC, heiwa ym ye de u pdiang ya i rukom pynlai ya ka exam. Ka seiñ da ong ko wa kiwa lai thoh exam kiwa em ya ka admit card wa ki roll number, tangwa ha ka sngi thoh exam da buh jhulum donhi ya i rukom chong heiwa ym em biah roll number ha ki thaw chong, wei da jied thaw katwa yoh suk kiwa wan thoh exam, wei ini i rukom pynbait toh iwa ym ye u pdiang, wei ye u em leh ye i pyrchang wow leh tuh. Sa kawi kawa da pynsñiaw ha u DC toh ya i rukom pait rukom sli ya kiwa wan thoh exam, neibhah da emkaam wow leh katkam ka juk wa katni deiwa pynemkaam da ki QR code, khnang yow lait u jia iwon iwon wa daw pynsñiawsih ya i kreh chitom wow yaleh ya ka exam, neibhah wat hadien wa da kynreh da sli da ki pulit ya kiwa wan thoh exam, dang em kiwa yoh u psiah chapoh deilang wa ki mobile phone yong ki, wei ini pynyoo ym em janai i rukom pynkhreh namo ka checking kawa rkhiñ bha. Kamtæ ka seiñ da e buit ka cha u DC wa toh u e lad ya kiwa wan thoh exam wow rah du u klong um donhi wei u man transparent. Da yaklam leh ya i tyngkhuh tarik ki exam ka MPSC wa DSC, wym toh de wow jia i neini chakhmat. Neiliang u DC da pdiang wei da kular wow chimkhia ya ini waroh, wa da wanrah ka seiñ ha ka miej yong o wow leh u ya iwa emkaam, wei da kular u leh ym jia de kamni neini chakhmat. I na ka liang yong ka seiñ JNC, ne ka sngi de wa sñiawkhia, da wan i chini cha DC, heiwa yatoh i bynta yong ka exam yong ka DSC, em ki kamwa le tylli ki point, soo tylli ki point rah i ka mat ne ka sngi, namba ka jingthoh da e cha u DC. Tæ kini ki mat kawa nyngkong i chem i da bun ki bru wei da complain i, kam ka seiñ u kreh mon sngewbha da complain i, da wan complain, da bun ki bru complain neibynta iwa ka admit card wa ka roll number em hi ha ki, tangwa ka u phylla ha kani ka exam DSC kawa da dep, wa da conduct da ka DSC, hynrei da chem sakhiat ha kani ka exam, manda poi ha ka jingthoh, manda poi ha ka room kawa thoh ki neibynta kani ka exam, da chem ki sakhiat ym em buh ki ya ka roll number ha ki thaw chong yong ki candidate. Hynrei kawa man sakhiat da yoh kamwa chong cha yaw, lane kamwa chong yaw chong hat, wat da yoh chong yaw chong hat leh ki tip kiwa toh heini thaw chong yong ki, heini thaw chong permanent ki, heini thaw chong ki, heini tai. Neitæ daw mut sñiawsih u ong mut kat ha ka DSC wan man ka ya chong krum kram. Katwa yoh, ye u chong uta u poi 99 roll number, ya chong lang uta uwa roll number kawa nyngkong. Neitæ daw mut lada kamni mut man sakhiat ko ym em khuid lane em katæ ka jingsuba na ki paidbah. Yoh lehse bo em chalyndet yi re yi. Neibhah lada kamni mut sñiawthooh i man ki paidbah leh sñiawsih ki u chem wa ym em khuid bha kani ka exam yong ka DSC. Kamwa pynkynmoo wat da ka matric kawa thoh ki khynnah, hynrei em admit card yong ki ka roll number, wei da em leh, manda poi ha ka thaw thoh exam, ha ka room u thoh exam ki da chem sakhiat wa da em hi ka roll number, da tip i u toh u li thoh ki hi thaw chong yong ki. Tæ kat yoh kat kani wan ka DSC neibynta u kreh, ka u kyrpang tam neibynta jakpoh yong ki bru yong i. Kat yoh da man sakhiat kamwa ya chong cha yaw, kamwa ya chong ki bru ki lai cha yaw cha hat, kamtu ym em katæ kawa chong nongrim, ym em katæ ka standard, lane ym em katæ kawa ong pynrkhing ya ki khynnah hadooh katæ tæ. Heitæ daw kani toh ka point nyngkong leh da phah i lyngba chirup hi ka jooh ka jingthoh, da phah i cha u DC, wei da yaklam i leh wa u DC, hynrei u DC ya kani leh da mynjur u, leini chakhmat ym hoi de u jia, toh e i ko da dep, da dep. Neibhah kani ka DSC ymtoh de ko dang thymme, toh ko rim. Neitæ daw toh nadooh hi dang tyndai hynrei man ymtoh de u man u jooh pai jooh. Katkam u yah ni ka pyrthai toh u change. Tæ sa kawi ka point kawa ar wan leh em hi wa toh neibynta yong ki nongcheck, ki pulit, kiwa da check heitu chwa u psiah cha ka thaw thoh exam. Hynrei sñiawsih u ong kat ka DSC kawa rim bha leh, hynrei ym pu biang kitæ ki tiar ki tar ki bor katkam u yah ka juk technology katni. Hynrei da chem skhiat da ha kani exam kawa da dep leh, da chem wa toh nalor wa check ki pulit, hynrei da chem wa toh wa dang em ki u yoh u butto, lane dang em ki u yoh u rah mobile hapoh yong katu ka room kawa thoh ki candidate. Neitæ i daw mut sñiawsih u ong, da ka jingkyrpad, ne leh da kyrpad i ha u DC hi, ya katu leh ka point kawa ar, neibynta wa toh pynbiang ki da u scan, yow scan, da scan ya kino kino ki candidate ha leini chakhmat manda thoh ya kani exam. Neitæ i daw mut sñiawthooh iwa toh lada ka tiar ki tar ymtoh ki u sat u pynbiang ki u scan. Neitæ yow man hi ko leh kawa khooid, yow lait hi leh ki waroh neibynta kini ki jingjia kiwa pynsuba, lane kiwa pynsuba sih ya kani ka jingthoh exam yong ka DSC. Ym em u wan i u thooh daw i, ym em u wan i mut u pyrkhat i u thooh daw lane u thooh dong i, i pyrkhat neibynta ka jingbha hi ya waroh kawi ha kani ka thaw, ha kani ka thaiñ ka yong i. Tæ sa kawi leh kawa sñiawsih wa ong wa tang daw ka um leh ym yoh ki khynnah u rah. Hynrei kani leh mut pynpyrkhat neibhah sñiawthooh kat ka exam chiboon ka jingpyrkhat hynrei emkaam hi u dih chi nguid ar nguid. Tæ kani leh da e ka jingmut neibynta ha lyngba hi katu ka jingthoh da ong iwa toh leini chakhmat emkaam wa toh kani ka um hap chah hi ki u rah ka um tangwa da ki klong kiwa jngiar lane da kiwa yoo chynna u pait. Neibhah ka um emkaam bha ya u bru heipor wa pyrkhat i jabeiñ pynlai u neibynta ka thoh khamtam ya ka exam. Ka point wan sa kawi leh ka point kawa neibynta wa tyngkhooh ya ka exam yong ka DSC wa ka MPSC. Tæ kani leh da ya kyrpad i ya u DC wei da booh leh da ka jingthoh, da ong i leh wa ya kani leh toh leini chakhmat ym hoi de u jia, toh lada kamno kamno leh hap ya pynïaid, toh e iwa da dep da dep, ho kam pynkynmoo ni da dep leh i ya klam hi i bhah yong kani, hynrei ym ye de u pynkylla. Da yoh i ka jubab na u DC hi, u ym ye de u pynkylla. Tæ pynkynmoo biang i, wan biang i ya ne hi ka sngi, neibhah da kular u ya kani leh u chimkhia, u ym hoi de u jia neini chakhmat. Tæ u kam u pynkynmoo wa toh lada kamno kamno leh toh u chim phi ka standard kamwa leh ka MPSC. Tæ na ka liang yong i, du kamtæ hi, na ka liang yong u DC leh da kular u, wei da agree u chimkhia u leh neibynta iwa miat wa bha leini chakhmat katwa ka exam kawa dang wan wan yow man ko wa change wa kylla ne u pynhun yow paidbah yow lait hi leh ki jingsuba sih. Lada kamni bait dang em ki jingsuba sih na ki candidate yong i, wei na ki tre man bei man pa, na ka ri ka muluk yong i waroh kawi. Dei tæ.